Hoy vamos a aprender el abecedario y sus sonidos. Recordemos que el abecedario consta de 5 vocales que son A, E, I, O, U y 22 consonantes, que son las demás letras que podemos encontrar. Por ejemplo, C, D, F, J. A de avión. Ahora tú, inténtalo. B de ballena. K de carro. Ch de chocolate. D de dona. E de elefante. F de foco. G de gato. H. Recuerda que esta letra es muda, es decir, que no tiene ningún sonido en específico, pero es muy importante que la conozcas. I de isla. J de jugo. K de koala. L de lápiz. Y de lluvia. M de manzana. N de naranja. Ni de ñu. O de oso. P de pelota. Q de queso. R de ratón. S de sol. T de tortuga. U de uva. V de vaca. U de waterball. S de xilófono. Y de yoyo. S de zanahoria. Muy bien, esas son las 27 letras que constan nuestro abecedario. ¿Qué te pareció? ¿Puedes identificar estas letras en algún letrero o en algún lugar? Inténtalo, identifícalas y ve sus sonidos.